Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
horas madihita saluhutna dia damang dot daina. Adorang sol tabuka parminggota di manuguton martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata mari titi buku ede nomor 8 ayat 1:2.
Mari tehite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Debata doha porusatta, dohot agogowatta, pangurupi situtu di agogotan, akan namangonai tuhita, ibaheni dang mabiyar hita, nang pebalik tanoon, jala lalo akadolo, laho mangurongrong tu tonga-tongani lahut. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Di papatar hodo diri maritehite hatami. Nang dohot dohami di halomoan roham maritesian panesami. Di dosa nami. Atong papatar madirim tu rohan nami. Asa hutadahami ho. Jala asa hutangyok kami suara ni anakmu. Jala asa hujalo hami tondi perbadia. Mari tehite anak aholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Uriani tuhata, tangyok kamu ma pati ni debata, ima pati parjolo dohot apatan. Pati parjolo. Audo Jahoba debatam, hinna debatata. Dang jadi marakup au, bahenonmu debata. Ia dola patani, oddo. Ikon hubiar rohata, jalahu molong jalahu pos, mida debata. Asa mida as nasa adong. Atong tak mangidu gogo mai tatutu hata lau mangulaon pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahat mangulaon na hombar tu pati mi. Amin. Amun doa hijau
Katopodi madu satta nagodangi diadopani Tuhatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Odo na patupahon hasasani dosa dihami alak nadangolon. Marite-hite anak aholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akan namangarsahon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan roha nami asasani dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu roha nami di asini roham. Alai asa hot roha nami marapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa. Dohot roha di portibion. Sayhu pasat ami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalan nabadia maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Songonondo hatani Tuhan jauh Yesus. Roma hamu tu au. Amu akan naloja jalan sorat. Kupasonang pehamu. Buat amu mahaugaku Tuhamu. Guruon hamu masian au. Aina labo dorhau. Jalan serep maroha. Asa dapotan nasonangan tondimuna. Ai lambo dohaugaku. Jalan yang dohot nahu paporsanon. Hasang apon ma di debata nagdigijang. Amin. Hata ni debata nagabi turpu epistel di minggu paupaton dung pepipanias. Imanata surat di Eber bidu 2. Mamuka sian ayat 14 sahat rodi ayat 10 walu. Tajahama marsikat sori. Asa songon dak dana partohap di mudar. Dohot di sibuk. Gabi sumando dohot ibana partohap di si. Asa marite hite hamateani di pasol ibana sibolisi namarwaso umbaen mate. Asa dipalua sasude na penarhatoban ni biar ni roha managam hamatean
saleleng manggul. Ai apala akka suru-suruan di sarihon, poparani Abraham ido. Alani ikon gabedos situtu ibana tuaka ahmina, asa gabe parasiroha ibana, jala situa ni malim haposan maradopon debata. Lao pasayon akka dosa ni bangsoi. Rep, sapuluh lurak menjahat sama ida. Ai itap nang marsita onon ibana dina tarujuni, haurupan ibana do akana tarujuni, ima sahatna, martua do akana tumangion atane debata, jalana upesa. Amin. Tahadidako maha porseatai, songon nahina tidako nidongata saha porseaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi tohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima nanti numoni si Maria, na gabe-gabean sian tondi parbadia, andorang soha bubuan, ido tuhata, na tumona bernit, di pangumanan silatus, na mata tarpaja do ibana diau pinar silang, na tua du, na mulak mangolo di hari patoluhon, na manai tu surgo, lahu tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na soha tu dosani, disimai bana pai mulak sogo tu tanoon, mahu malak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria atau pani alak Kristen akan nabadia. Dohot dia seseni dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangolu do sogut daging ni halak nong mate. Dohot dia nguluan na sora sudah. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 2 Februari 2025. Pandidion Nabadia, Minggu Sadarion 2 Februari 2025, di Parmingguon pukul 10 WIB, di Patupa do Pandidion Nabadia tidak danak. Torop nidak danak naman jalo Pandidion Nabadia, imau nom halak, opat bawa dohot 2 boru. Pamuhai pertangyangan wik. Di hari Rabu 5 Februari 2025, masuk pukul 10 siawib, di Patupa Huriata do pertangyangan wik pamuhai di gereja. Sude ruasni Huriata asaman dohoti pertangyangani. Jala sude punguan korni Huriata asa patu begehon pujian di pertangyangani. Kegiatan kategorial dohot seksi. Hombar tu kalender dohot program kerja HKBP Rawamangun tahun 2025. Sudema kegiatan kategorial seksi dohot katekisasi CD mula atama di hari Senin tanggal 10 Februari 2025. Pertangyangan diakoni sosial mula atama di hari Rabu 5 Februari 2025 masuk pukul 10 WIB. Donor darah. Di hari Minggu 16 Februari 2025, Gereja Rabdohot Unit Pelayanan Daerah Rumah Sakit Persahabatan Jakarta, Patupa donor darah maringanan di ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Ruasni Huriata nanaeng mandohoti donor darah, Boima menghubungi Dr. Mastiur Banjarnahor. Ruas Natamba. Minggu Sadarion tajalo do gabe ruas Natamba ima sada keluarga Timoteus Humisar Sidabutar, Juni Taruli Asi Boru Hutapea, Rab dohot 2 halak yanak konasida, Ro Sian HKBP Resort Ujung Menteng, alamat di Jalan Kayu Jati 5 nomor 48, RT 11 RW 5 Rawamangun, Jakarta Timur, Wik balap sepeda. 2. Keluarga Wendy Tandang Sirait, Cynthia Anastasia Boru Sihotang, Ro Sian HKBP Resort Pasar Rebo, Jakarta. Alamat di Jakarta Garden City, Klaster Mahakam Betolu Sada 52 Cakung, Jakarta Timur, Wik penggilingan. Anggiat ma gabe ruas nadenggan nasida di tonga-tonga ni Huriata tarlumobi di Joloni Tuhata. Tikting naeng marbagas, tikting parjolo, naeng manjalo pasu-pasu perbagasan ima Immanuel mangiring pandapotan gurning, ruas ni HKBP Rawamangun Sianwik Kayu Putih Kafling Polri, anak ni Amata Gerhard Gurning nahinan, tubuh ni Inata Tiominar Boru Siagian, dohot Orwana Carolina Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik khusus, boru ni Amata Wilson Panjaitan, tubuh ni Inata Erna Caniago Boru Siringoringo. Pamasumasuon di hari Sabtu 15 Februari 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masumasu parsaripion nasida, gabe parsaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobima di Joloni Tuhata. Di Jalo gabe ruas Nagok. Minggu Sadarion tanggal 2 Februari 2025, tajalo do 2 keluarga gabe ruas Nagok manang jemaat penuh, naung marguru Salelengon. Ima sada keluarga Paul Advent Christian Pangaribuan, Yemi Maniar S Parbirangan, alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 2 RW 5 Rawamangun, Jakarta Timur, Sianwik balap sepeda.
2. Keluarga Loran Pasaribu, Desi Astuti Sari Borusitinjak, alamat Jalan Pulau Nangka Tengah nomor 2 Pulau Gadung Jakarta Timur, Sianwik Kayu Putih Kafling Polri. Anggiat manasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlu mobima di jolon itu hatta. Namonding. Nah di hari Minggu 26 Januari 2025 nungajumolo monding sahalak doli-doli somutul marwasa setuju Revan Siahaan umur 54 tahun anak ni amata manal sal Siahaan tubuh ni inata Lukeria Boru Hutagaol, alamat Jalan Cipinang Timur, nomor 44 RT Walu, RW Tolu Rawamangun, Jakarta Timur, Sian Wik Cipinang. Tuudean di hari Rabu 20 Januari 2025 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhatama nama ngalehon gogo dohok pangapulion di keluargana tininggalhon. Pelean dohok akka udut ni buah-buah tajahama di haratas tikting nong pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu debatama akka berita masa dohot ulaon akka sipatu pata bahen sangap di goarna. Songoni matikting di huriatta di Minggu Sadarion. Para
Kami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran mu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Puriana hinaolongan itu hatta di hamu amanami nanami kita saluna na punguno ang dison. Selamat hari Minggu ma di hamu saluna. Shalom. Horas. Ya do terbigi au marhata met dua seni huria madokau siamang. Kalau siamang berarti siamang nadi harangani mete. Wa perjadina ala lupa upatada diri. Gabi Roma nasida marhusip. Ai siamang namar jamitai na kita he. Isa doi inna. Jadi unang apala dohot ta makamang dokenang madoau siamang. Warhu padita mangido tua padiangan. Padita ni AKBP. Inata sori pada na pinasahat ni Tuhani tuau. Baru ni rajai baru manurung rabbehitan wang dison. Tapi pasomal do madok na pinasahat ni Tuhani. Ang ulo biyaw maddo na hualap. Enan yalapon hirana bui taruhonom mulak. Maralo do itu haporsiaon ni hitala Kristen ate. Tulu di hamidat danak dua bawa sada boru mauliate ma di Tuhan. Tulusan ungawi suda. Na parjolo sian universitas. Na padua sian sekolah tinggi. Na patuduhon sian taman kanak-kanak. Di hutan nami wisuda dodo taman kanak-kanak. Jego arod dotong yate. Dainang boru marbun, opuku boru sitanggang, opung ni bapakku boru malau, si matu aku boru sitorus. Malengkap yate. Hula-hula, tulang pona nyari, doho tulang robot ngaisi. Alenau marga kamang dokenang, namarhaha marangi do hita saluna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Bahasa rohami tu son. Parjulu marberita nauli. Padua homar nostalgia. Patuluho situ dibanding matong. Udok mar nostalgia ala tahun 2010 lalu. Uju marhoba sami preses di distrik Pitu Samosir. Rodo huriata HKBP Rawamangunon. Mangibati hami di san. Patupa program Bakti Paskah. Mabuan jala patupa ragam kegiatan sosial. Sooni nang mabuan gudang silua na arga na rikot di pelayanan di Samosir. Pengobatan gratis, pembagian sembako, pelatihan mabay bunga akrilik pingo dopei. Dungisi dua pematse gudang. Tolu kareta, alat musik, keyboard, gitar, kajon, doa kana asingi. Tung Maria iya do tikinai hamin di Samosir, majaloi. Ima marhite kehadiran ni punguan ina Gloria. Nani ketuan ni inang hotma buru manurung hati hai kegiatan ni. Didampingi Dewan Koinonia Situa Jackson Pengaribuan. Saudara Sudina Sidate. Jala tahun 2010 sia Romo Sehuriata Rawamanguno Patupa pembinaan perhalado di Tulu regional di daerah Samosir, Palipi, Pangurura dohot Abarita. Ipe marlas ni roha sudi kaparhalado. Ai sikop sudi akan narikot di Patupa HKBP Rawamangun. Dohot sadanari pajongjong sada huria HKBP Salom Resort Hariaboho marhite upaya ni ketua SPH Hatihai inang Sitauli boru Manalu disodona sida disodot alani do marnostalgia do hamirotuson gabe sunggul rohanami singga tu huriat tahun merningot
sude kebaikan na pinatupan ni huriat tadi son jala secara langsung madok mauliate tu huriatta jani matinada HKBP rawa mangunon lebih dekat songon huriana misioner ala bermisi tu luar jala huriana diakonis ala patupa ragamulaon diakonia tu samosir gabe tirua do tutu di sude huriate huriana misioner jalana diakonis jalaido tasitong nasita-sita ni pembangunan ni huria manang di diape membangun persekutuan untuk pekerjaan pekabaran ni Injil dohot patupa ulaon asiniroha molo di sonan no punganina gloria bodo hita marpoto tong ay mana no ingon dalam pacupa dohot marlas niroha foto bersama alay na rumikop mamarita hubarita na ulimate. Alani kamang dokainang hatan itu hatta narak mamakulingi hita di minggu sadarion tersurat di pasal men 70 sada ayat sada rodionom. Moladong nang majahai rumang ni turpuki ima tangiang do. Tangiang ni perpasal meni. Ala tangiang do ibana asa gabe tangiang tau nakamang dokainang upangido mahita rak majaha jala songon namar tangiang mahita majaha aleunang pola ditutuk si malolongna gabi subuyan do dijaha te rak mahita mangidohot tangiangon marhite narak majaha pasal men 70 sada ayat sada satu onom tamulai masih ayat sada marha porusa tuhodo au ali jahuba dang tagamon mura kau saliling lilingna sai luahum ma au marhite hati gorammu jala palua au sai paeleng mapinggol mutu au jala urupi au sai homa gabe partano bato adiau tau ingaran bongotok kutoktong nunga pola di parbagaho urupammu au ai hodo partano batu aku jala haporusaku ali de bataku sai palua maau sia tangan ni parcahati sia tangan ni pargeduk dohot si bahek gugu ai hodo pakirimoku ali tu hacahoba nalom ni rohaku sian siete tehaku naung mangusad de tu hodo au sia bertian hodo si parmudu au sia butuhan ni dahinang sai hodo toktong pujiokku amin mulo tangiang atong adong do amin na kan tungon hido pasal mandata akamang do kainang adong do hasurungan ni buku pasal menon martibakon buku na asing di bibelte ala mulo tasigati tajaha buku pasal menon gudang aka tangiang do cupak kita di si gudang aka edde do cupak kita di si alani molota jaha buku pasal menon sarupa do sa sitong nahita namar tangiang rapo pasal meni sarupa do hita songon namaredde mamuji tu hatai do makatidakon na sinirohana ima hasurungan na ganuk tajaha buku pasal men sa sitong na namartangiang dohita jalan namared di dohita mamuji tu hatai doh makatidakon na sinirohan alani ganong macaha buku pasal men sa sitong na harus mengambil sikap doa jala songon na mamuji de bata jala dingganan terbigi ibana unang maholad di bagas rohat tong asa tarida terbigi tangyang tay dohok panidangota diasi dohok long ni rohani debata napadua hon hasurungan na ganuk tacaha buku pasal meno dibuat dohita pajupang tu sada pribadi ni par pasal meni nama cai rosu parsauran na tu debata rosu tarida siang ngolu pertanyangan na
martangiang ibahana pasahato saluhu na masa dingoluna nanguju di bagasan arsa ni roha, di bagasan las ni roha pe uju marukil nanguju sonang perohana sai jupak kita tangiang pamujian tangiang mangido pangurupion siap perpasal meni jalatarida sian parsitutuhonna marsitu apa tutuhani mamuji Tuhan di sude situasi ni parngulonna idona jupak kita alania kamang do kenang lausido jojo na parjolo molosaha tuhita turpuhon sian buku pasal menon mangaraho ganup pita na tumangihon hatahon asa tabangun ma parsauratan narusu maradopon debata tabangun ma parsauran narusu maradopon tuhani natakastarida dingolu partanyota natakastarida dingolu peribadahanata songoni nang takastarida nang dingolu parhuriota ay halak na rosu parsauranna tu debata to tu tarida doi gabe songosi partangiang ibana tarida doi di haburjon na rober ibadah di tonga-tonga ni huria parmingguan tarida doi nang di keterlibatan na doho di keaktifan na mangatoi ulaon di huria pargabus do halak molo di dok jonok dau tutuhani inna alai martangiang pedang di dok jonok manang dirajumi diri na jonok tutuhani alai dang dihasi holi perpunguat di tonga-tonga ni huria dirajumi diri na jonok tu debata alai dang pangatoi dia kaulon na dinggan di tonga-tonga ni huria kamang doa kanang di jauh hita membangun parsauran na rosu tu debata jalatarida mai dingolu partang yang otta gabisi partangi yang mahita songo parpasal meni alat na toktong satia mahita beribadah songo parpasal meni nasa toktong mamuji Tuhani di sude situasi ni parnguluonna unang taloas aka arsak aka parukilon hamaolan ningolu nata adopi di perdalanan ningolu tahun paholak kita siat Tuhani ala justru sebalik nama ganuk ta adopi aka hamaolani aka mangdok kenang ima manunggul rohatta lam jonok tu Tuhani ala dang tu gugutta laho madalani nguluon unang magabe sumurut siat Tuhani molo ta adopi parukila do hamaulani unang mahola dilas ni roha tapuji Tuhatai unang mahola mondo sakses akka ulot tatado basado ho Tuhan ape moloro soluk hamaola parukilon gabi sumurut kita siat Tuhan gabi masohot kita martangiang gabi sumurut kita siat tonga-tonga ni huria alai manotong ma parsitutuota mangihut Tuhani di sude namasa dingolutta napaduahon imasongon topik minggutta majuhita asa Tuhan debata matabahen partanobatoan dohot haporus hatta di tonga-tonga ni parnguluata siganupar akamang dok kenang dung disuarahon Martin Luther 55 dalil reformasi tahun 1517 di gereja Wittenberg Jerman terberita isari pitrongomdo paraloat tu ibana dikucilkan ibana sian gereja Katolik Hatihai jala dituduh ibana melanggar hukum jala sasitongna dicari do ibana asa dibunuh ngadong pilimna mengurupi do tu hita boha borak ni perjuangan ni Martin Luther mengadopi gereja Katolik Hatihai ala di suarahon ibana
hata ni debata maru jahat tu buku nabadia alai dipakilalahon ibana do debatana mangaramoti ibana jalatakas do dipasahat ibana dirina asa Tuhanina mangaramoti ido na menginspirasi ibana mapahesa daide nang tedehon nakining edi 110 pitui Jehovah debatata do partano batuhat sian situasi na terancam nguluna sian situasi na genting di hati dakon ibana marhite si air nede Jehovah debatata do partano batuhatta musutta ikot talu do dibahen pangoding hatta di pakilalahon ibana sadiri di pengalaman ni ibana sadiri doi anggo mangasahu guguna do sa sitong na macam memet do hagugoon na puaso na maradok pun hagugoon ni petinggi gereja Katolik Hatihai murado ibana takupon na sa sitong na murado ibana bunon na alai di ida ibana do di pakilalahon ibana do pangaramotion di debata di nguluna upay songoni panidangyon na marhiti ide Jehovah debatata do partano batuhat alani molotay deho ni sa sitong na lambudo meresap tu dirita molotay hingot pergumulan na niado panay molotay hilala hamaulan na niado panay songoni do nang niado pan ni parpasal meni tado majolo Raja Daud dang bakit do pe ibana gabi raja kira holan adong tarbortik kira naik daun ibana gabi raja menggati Saul nunga dibahas si Saul ibana gabi target lau bunonna meragam cara dibahen Raja Saul Hatihai raja ibana Daud jol mana me doi sasitong na molo martibak kon huaso na adong di si Saul doho si Daud Hatihai murado pamation na si Daud alai Jehovah mangaramoti iban sahat tu na bakit ibana gabe raja maradok pun ragam musuh na mangonggop na mamorangi Israel na niuluhon na alai di ida Raja Daud do pangaramotion di debata tinguluna sahat tu na matua ibana nunga sah Raja itu Salomo alaya dong do pehagugoon ni anak kon na muse nanaing patupa pemberontakan alai di hati dakon Raja Daud do Jehovah na mangaramoti iban ima songol latar belakang ni turpuk tahun dipangido ibana marhaposa tuho doa oleh Jehovah dang taga memura kau saliling liling akamang do kainang di parnguluat tasiganu pari pe totu ragam do natu mabak kita marmara naboi tagoari songom musu ni parnguluota di pardagingot doho di partodion nang peso sarupa situasi na mengancap pita songon dan yadupan ni Raja Dauti manang songon yadupan ni Martin Lutheri alai ganuk pita pasti punya pengalaman menghadapi kesulitan tantangan ancaman di tonga-tonga ni parnguluat tahun mungkin di tonga-tonga ni parkarejota mungkin di tonga-tonga ni keluarga kehidupan pribadi ragam natuk mabaik kita marmara bodoh siat dirita alai bodoh sian luar ni dirita dari parpasal meni di guari do nakidaya opati ali de bataku saya padua mau siat tangan ni parjahat siat tangan ni pargeduk dohot sian si bahek gogo adong tolu rumang ni pangalahon ni hajol maun di guari di si na dipangido ibana asa dipalua de bata ibana siani parjahat si ulah hajahaton na mungkin mabaik kita tertarik mengulah kajahaton ni manang na mungkin mabaik kita korban ni ulah kajahaton na pinatupanay siat tangan ni pargeduk na mangulahon naso uhum na papeo luhum
Na boy hita gabe korban na. Songoni nang si bahik gogo. Na mamake gogo na lau mamusa halak. Na seharusnya mamasu-masu dongan na do. Ala gabe pusa-pusa. Hagogoon na do wasona. Tudongan na. Didok perpasal meni balua maau siat tangan ni. Di tonga-tongan di paranggulut tapi bodoh cupang panglahon idongan nasongoni ate membahaya katuhita hacahatun na niulanay boy merugi katuhita hageduhon na niulanay boy mabakita korban dohot ketidakpedulian manang mengulahon nasuhum nasu berbelas kasihan alani ragam. Alai turpu sadarion mangaleho jalan keluar tu hita kamang do kainang asa sitong mata bahet jauh bade batatai pertano batu hatta tu si mahita maporus di sudeha maolan tanah tadopi di bagasa parnguluaton acura tabai survei tui sedo halak Kristen waingon marhaporusan ganup diadopi hamaola di bagasa nguluna ra budu cupak kita meragam do pena jawaban dang torsadara tutuhani do sudi mapurus budu adong do pena mapurus tu hagugon di Portibion budu pe adong na mangasaho guguna do hamalonna budu pe mamake waso do hagugon di bana lahoma Musa dongana mengatasi sudi na masa dingulu alai turbuhom majauh hita tati rumah perpasal meni naung tarida siap pengalaman na tu Jehovah mai bana marhapurusan tu si mahita marparupusan ala adong jaminan siap pengalaman ni perpasal meni jalahatan di debatadon jaminan tu hita dang tagamon murak akka na marhapusan tu Jehovah kamang dokai nang ulinai molo disudi na masa di ngoluta sudah hita maporus tutu hatai marhite tangiang. Molo songoni pasti kita memperoleh kekuatan yang baru. Haguguun namar dapot-dapot. Dilehot debata tu akan namar haposan tu ibahan. Jalaido na tahapor luhon. Ala terbatas do gugutta. Terbatas do malota. Manang songo dia pe hagugota, manang songo dia pe huasota, manang songo dia pe hamoraota. Dang tuki pangasahonota mengadopi sudi problem hidup natadupion. Terbatas doi. Daktar pangasaho kita. Ido bad ditugu hita. Laho makaposi makaporsai. Jaho batu hataido partano batuan. Itiki perjejal lama. Partano batuan. Ima inganan na paling nyaman martabuni sian serangan musuh ala bukit manang gunung batuido gabehira na mangodingi ibana sian panah ni musuh pe dang bube marmara dis hidup di goar jahuba tu hatai songotano bato natuk mangaramoti hita sian sibia ni Portibion segala serangan musuh akan dipatahkan di dalam nama Tuhan. Ima tapak. Tak pola tarujuk kita pada muhok kagugoon ni Portibio do hagugoon ni debata di dirita. Ay bodo halak di dok ngolo debata dong atai se bealotan inna. Hape senadong do pajaga daging na. Bodo halak madok tu hatta do nama narihong golutta gari pidong na martonga-tunga langit di sarihon nita. Hape sa sitong na naong su do tabungan na. Dang siak kaporsyon na. Nadong di banay do sa sitong na mabani bana nyaman. Dang hagugon ni tu hatay. Cerita na meddo siak kutak kamang do kenang. Adong sahala ina tersunggul tonga borngin ala ni biarna. Di bagaimana saya mengorongi pananggana sida. Jadi disungguh 5 tahun. Pak, adong panakko. Dungo ma amat tahun di bagaimana tutu mengorongi panangganai. Alero amat tahun di dok.
Ay biar mahoy nang. Ay mulo di bata dongan. Isi bialo ni ban. Tang binoto ten na situ do amat taon. Tang adong diceritai di Papua menang situ ay ban. Sampai tulu hali songoni di payung amat tay. Mulo di bata dongan. Isi bialo. Mudo mahoy nang. Mudo may naton. Mahilay ba natong. Ay amat tay so mabiar tutu iba na mabiar mahilay do sonikan. Alay jam tulu musena. Mangorong mabiango. Jala asing pangorong na. Pangorong na gadjangi. Tungod dito tayo. Menayin na itong kan. Mulai hutan nami. Nama mereng bigu do di doko. Isungguli mo siya matang. Bigi pak. Mangorong biang tayo. Mangorong gadjangi na to. Ibigi matang ma. Tertepuy mana mabiar. Oke tutu. Wah donar. Lapatan nang gotu panako. Dang pola mabiar. Amat tayo. Aladong do pananggana majaga. Alang gutu bigu. Adang tukat tong pananggana majaga ibana. Jadi do ibana nak kipos rohana di pangaramotion itu hati sa sitong na adong do penjaga na ima pananggay kamang do kenang buy do tardapot di paranguluan ni hita halak Kristus songoni hirana parhapor siaon na tutu siap pakatayon na apa sa sitong na dong na asing pinangasahon na alayang go hita dito guturpuhon jujurlah memang alani tu hatai do pargugun na so hatu dosan ala memang ibahana dota pangasahon ubay pos rohata di pangaramutyon na parpudi di hutanami molo di dok parpudi iturlas do rohani ruasi iso songon ido ala molo dok parpudi berarti ame manona tori paturebe do parhudulla na parpudi dia opati makamang do kanang ali de bataku saya palua mau sia tangani parjat siat tangan ni pargeduk dohot sian si bahik gugu dipangido par pasal meni asa dipalua ngoluna siat tangan ni parjahat pargedu dohot si ulau gugu nakining akajol mana membahayakan dirina aladang tuk gogona lau mangaramot to dirina jalahita besonido dang tuk gugu ta mangaramot to diri alai dibalik ni si jamot tonot tado kamang dokenang sohotung gabe hita terbilang tu horong ni parjahati tu horong ni pargeduki tu horong ni si bahe gugoi nagabe mabay marmara dongata nagabe mabay terancam dongata alai songonaka namar haposa tutuhani hita lasmanyan rohani dongata molorohi ta jumono tu ibana didok manya tu hita tuani mahoro ida lae tulang amang buru las rohana ala rohita molo ke hadirata sungguh-sungguh mabuak kadingganon unang ma gabe sibuan ancamat tudongan unang materbila kita dihorong ni parjahati unang materbila kita dihorong ni sulaho kageduho ni dohot si ulahon guguhi alai tutu mahita songon namar haposa tu debata ay halak namar haposa tu debata pasti dodang gabe ancamat tudonganna pasti do gabe pasu-pasu tudonganna gabe las rohani halak moloro hita las rohani halak moloro hita tupungwani unang gabe sawalina tuani madang rosianui kurgar pungoni on ibani inat tungati alaki hadirata mabuak kadame om jalagano pala nasitong pasahat tongoluna tutuhani pasti gabe pasu-pasu tu donganna colma amin martangyang na ita mau lihat malitu hati hatam nang usaha Tuhan suatu mahatami tu ganup hami na pungudison urupi mahami gabe halak na marhapor siaon na tugu na toktong marhaporusan tuho na mabahik ko Tuhan gabe partano batuan dihami urupi mahami sudi ruas ni huriam di na mangadupi akahamaolan na maragam di parnguluanon papatar ma puasom mang rupi
mangaramoti hami Tuhan. Unang luas sami madabu tu bagasa dosa, unang luas sami marmara. Tuhoma upasahat tami daging to dinami. Tuho upasahat tami nang keluarga nami be. Tuho upasahat tami nang sudi akanakon para ni ruas ni huriam. Tuho upasahat tami nang huriam asa saluhut na hami marsada ni roha laho pasanga poko mangihutok oleh Tuhan. Secara khusus upasahat tami ruas ni huriam na mengadupi parukilon di parsahiton ni daging na dirawat di rumah sakit. Uguari hami perdinan manurung nyonya hutagaul bursi majutak nyonya perdita si mamora bursi torus Christopher Pasaribu Davena Copanna Sitio Duma Hutapea nyonya Rospi Panggabian Bursiaturi nyonya Simarmata Buru Pangaribuan nyonya Huta Barat Buru Gultum nyonya Tobing Buru Manik Riko Silaban Bisto Huta Gaul Huta Karuas ni huriam na dirawat di bagas nabi Tuhan pakilalahom matu nasida tangiang ni huriam patugu maha porsion nasida pahiras rohana sida makirim dia sini roham. O Jesus pada daun ibolon daoni ma sahit ni ruas ni huriam sudi loas mana sida macalo hamalu manusiako marhite ubat doh perawatan na cinalo na sida le Tuhan sungguli rohana lahu macau guarmu unang luas di paholang sahiti rohana sida nguluna sida siako le Tuhan gari lam di pasol ho ma nguluna tuho pasu ma huriam HKBP rawa mangunon di saluhut akapakubasion tau hasangapot di guarmu mabuat pasu turuas ni huriam sudi di bagasa Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
sahat mahita tu padidion nabadia, maredehita sian bukwede o Jesus nang tardidi dung ayat 2 jongjong ma natoras. Ayat 2. Martangiang mahita. Alia manami na di banua kicang, narodo hami tujolo maboan akadak danakon, saya si maroham, jalo manasida gabe anakomu, pasu-pasu jala pargogoi manasida, mangeahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama boadak danak sididionon, tangihon hamu mahatan ni Tuhan Yesus, laho mahamu tuliat portibion nin nama dok akasisiana, udai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama, dohot anak dohot to di parbadia, ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahon itu hamu, jala ingok ma, sai nadonganok kudo hamu ganup hari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea, dohok ni didi dapotan hanguluan. Alaina so porsea hona uhum sogot. Tangion hamu ma dohot hatani debata na tarsurat di evangelium ni si Markus. Adong ma akan nama boadak danak tu Tuhan Yesus asa dicama. Alai dipicang akasisianima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi sogo marohana di dokma. Luas hamu ma akadak danaki rotuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajao ni debata. Natutudo na hudoko tu hamu manang isepe anggo sosongo dak danak ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadak danaki dia peho matangan na mamasu nasida atong hamu na toras hati dako kamu majolo ha porsia tai au porsea. Atong alusi hamuma hata na husuk kunon. Di pangido hamu noaing di dion akadak danakon, tu bagasan nina hina porsiam muna alusna. Beha na olo do hamu mamudai anak komunon, asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata. Na olo do hamu masuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasahat manasida tu debata marhite padidion nabadiai
romahamu. Lemuel Bona Gevariel, agak dekat sini. Ale Lemuel Bona Gevariel Sinurat. Hudiri mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata maho di hawa mon Tuhan rajau ni debata. Olak nyon rodi saliling dilelengna. Amin. Kurang maju. Gevariel Tama Situmean. Ale Gevariel Tama Situmeang. Hudidi mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata maho di habawat mohon Tuhan raja honi debata. Ola nyon rodi saliling dilelengna. Amin. Immanuel Geparel Renzo Simanjuntak. Ale Immanuel Gefarel Renzo Simajuntak. Hudiri mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Sai deramoti Tuhan debata maho di hawo mon Tuhan rajau ni debata. Olak nyon rodi saliling dilelengna. Amin. Silahkan. Jepta Arya Nasa Ale Jepta Arya Naso Hasuhatan Simanjuntak. Hudiri mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Sai deramoti Tuhan debata maho di hawak mon Tuhan rajau ni debata. Olak nyon rodi saliling dilelengna. Amin. Ale Eliora Gladinisi Nauli Pangaribuan. Hudiri mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habawot mon Tuhan rajau ni debata. Olak nyon rodi saliling dilelengna. Amin. Ale Naomi Florencia Pasaribu. Hudiri mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di hababot mon Tuhan rajau ni debata. Olak nion rodi saliling dilelengna. Amin.
Hupagido hami jongjong manatoras. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungaho pasaat hami akadak danakot tuho, jala dicakon hodo nasida marhite goarmu, marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon, jala gabe panean di hangoluan nasa liling di lelengna. Asi maroham doho diakan atoras ni dakdanakon, sai pargogoi jala ajari manasida, managunogu dakdanakot tuho, asarap nasida taruli, diaka arta na pinasahatmu tu nasida. Amin. Marede hita jongjong ma saluhutna ruas ni huria. Pasaha ma peliata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banu agijang. Hodo haroroan ni saluhu sileho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na mau diutus. Upasaha tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihan on, pati bulok keracomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalabut tadahami godang ni seleho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say sahuk malomo ni roham di manotongon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari. Se sama dosa nami, songopanesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kabitogi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasa dame jala-jalo hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho.
di dopakko Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar Roma damena tu todim. Amen. Amen. Isomma hita majalang paditata dohot natoras nang mabuadak danak tu padidion nabadia.